26 Ashrambari Constituency West Champawar Village Committee ni borom gwnang Chitto Debbarmani nok khamwi thapla chajak. Borokni nukhungno thangwi chubachu khlaikha Tipra Motha. Aro thangwi manjakha Tipra Motha Khowai Political District Working President Trithit Debbarma, Block Vice President Subal Singh Debbarma, TWF District Secretary borom gwnangjwk Kwchwngti Tiprasa, TWF Block Vice President Bukhuk Juhina Debbarma, Treasurer Juhina Debbarma, borom gwnang Omordeep Debbarma, YTF Monitoring Committee tai kubuni adong adongjwksong. Hambai, puila chini media person chwngno, bo tini chwngma bwsa khai chwngno coverage khaima bagwi. Chwng tini sanam chwngma khai, chini 26 Ashrambari constituency ni chini Da Songkor, eba abono Chitto Debbarma hinkhe jotono sino. Thanai o masino 19 tarigo bini, tamnai bini nok hor nangwi bebak nok kham thangbaikha. Chwng tini khamma bagwi bono mungsa rimaya phano, chwng je mansak bini chuksuk chwng rimaya phano, chwng chini je mantwi chwng tini je oro jara tongnai chwng 10 taka 20 taka eba chini tei baki rok jara chini Tipra Motha warriors rok chwng 10 taka 20 taka chwng bono rang tini kisa rinai khalijak kha. Aboni bagwi chwng je jara rinai chwng jotono chwng khakchangma yapharo. Tei hambai yapharo tini oro chwng phai manjak phaikha, chini 26 Ashrambari constituency ni block committee ni vice president chini borok gwnang chini Mama Subal Singh, tei block ni committee no chini takhuk Monoranjan Debbarma, tei TWF ni district secretary chini Kusum Tiprajwk, tei TWF block vice president chini borok gwnang Juhina, tei treasurer Bukhuk Bina bo chwngwi manjakha. Teibo tongo chini Da Prasant song, chini Da Nondo song, tei kwbangma chini TW member song, tei chini youth ni chini Omordeep song ba monitoring member rok kwbangma tongo. Chwng phai tini borokni dukho eba borokni kha khamma jorao, chwng borokni bai baksa chwng logi rima phano, a jora phai phano chwng tini borokno kisa, chwng borokno nukhungo borok bai phai manjagwi chwng borokno naina hinwi chwng phaikha. Aboni bagwi chwng tini nwng media bisingtwi chwng sana muchungo, chwng sudu oro tini chwng media o nukjana hinwi phaimaya, chwng chini naharmung eba chini Tipra Motha eba chini Bubagra naharmung, chwng sudu election khaina bagwi ya, chini naharmung hwnkhe chwng chini Tiprasa dophano chwng chukma jora eba chukya jora, chwng dukho ba hamya jorao, chwng logi rwui manthokmaya to, chwng logi rwui chwng thansa khe thanani, abono chini naharmung, aboni bagwi chwng tini kwbang riman bo maya bo chwng tini oro bong nukhungo phaimani wngo. Aswkno hambai. Thani je adong rok phai chubamani, tamoni bagwi chubakha tei nwng o chubachu manwi nwng bahai ma tong? Ang Tipra Mothani jotono no ang je bodolno ang jotono hambai janago. Ani o chukya jorao bo kisa phano ano je chuba phaimani, abo bai bongno ang hambai janago.